Jisaya 43 verse 8 to 13. Mokol tonggoibo mokol nugya borokno tiklai tubudi khonjo tongphano nathong rokno bo tiklai tubudi bebak dofa rok tabuk thumsa ongthang tei lokorok bo kuthung laithang borokni bere sabo o kokno saklai mannai to tei ongoi thangma rokno chungno phunugui mannai tong borok saksakno kubui hwnui phunukna bagui sasruna bagui borok tubui kubui hwnui sawui khwnaro phaithang subrayung hai hwnui sawo norokno ani mukumu mari tei ani chongjak seleng norok ano monthong hwnui tei ano puito khlai ui omor ang hwnui sawui manthang hwnui chongo ani slai sikang khoroksano phano kaitor hwnui takjak yakho tei ani slai ulobo takjakla angno subrai yong tei ano karei tei muthangnaisa kwrui angno saklaio angno muthakha tei pirkha afro norokni bisingo mutai siniya rok kwrui kho aboni norokno sakhi hwnui ang subrayung o kokno sawo angno kaitor o salni simino angno bo tei ani yakni khoroksa phano phiyogui mannai kwrui tei ang samung khlaio abono sabo kebengge mannai tong amen.